Ha? Video-ni ka·ma subscribe step-o changgipinoba apsan video-ko niksona gita. Milsi pi·su sa·ani biap Samandargre PO, Okhapara, West Garo Hills, Meghalaya. Milsi pi·ani tarik 30 March 2024, milsi pi·ani somai 9 bajioni 2 bajiona ong·gen. Entry fees 1000, first prize 1,00,000, second prize 50,000, third prize 20,000. Consolations-rangba sak 30-na donsoenga. Consolations A-o 5,000 ka·eming sak 10-na donsoenga. Consolation B-o 2,500 ka·eming sak 20-na donsoenga. Lucky draw-ba donga. Ticket kingprak rupees 50 ka·e, first prize-na 10,000, second prize-na 5,000, third prize-na 2,000. Milsi pi·ani niamrang, ticket kingsa baksa mi palsa aro bijak palsa man·gen. Ticket kingsachin chu·gimik prize-kon man·gen. Rod ge·sao milside jegitaba kana gita man·gen. Dal·batgipa na·tokko skanggipa prize-na togen. Pekgipa ringa cha·aniko dake milsi pi·na man·jawa. Na·tok jeani apsan ong·ode skang togipako ra·gen. Sing·anirang dongode ka·ma on·sogimin number-o 8837475851 number-o call ka·eming sing·atna gita man·gen. Rimchaksoa sakantikon ia angni gital video-na. Da·alde ian Okhapara Samandalgio milsi pi·su sa·ani donga, 1,00,000-na. Da·o joljol rama biaprangko nikangna gita man·gen. Ramargre junction-o rama pekbatko napangna nanggen. Garobada chipakni re·bangode Jakra chipak, indiba Tura chipakni re·bangode Jakasiko napangna nanggen. Damalgreoni adita re·baani ja·manode ge·sa junction man·taigenok sorok pitch gitalko nikna gita man·gen aro ianon Way to Fishing Competition gipa arrow-rangkoba tape dongen aro ia ramaan Gambegreonaba joljol rama dakanga sorok pitch gital nikna man·gipan. Da·o ia angni ki·sango nikenggipan da·o March jani 30 tariko 1,00,000-na milsi gosu sa·nagipa entry 1000. Entry 1000 baksan aro mi palsa bijak palsaba on·chapgenna. Gisiko nanggiparang re·baeming bakko ra·ina gita man·gen. Re·ming da·alni gisepon na·tokrangba wataha, na·tok quintal 1, baita kg? Na·tok quintal 1, kg 11 watana aro ra·bakugen na·tokrang ching·kuja. Dakemnaba ianon da·o organizer-ba donga, da·o joljol knae ra·angna gita man·gen organizer-ni ku·rangoniko na·tok baita donga, na·tok gitcham baitarangni gita dongkuenga. Mai saloni, mai bajioni biaprangko ra·na gita on·gen, gimikkon knae ra·angna gita man·gen. Ian da·o March jani 30 tariko milsi pi·su sa·atgipani organizer aro digiba bini digen. Dakemnaba da·o nangchongmotgiparangko knae ra·angna gita man·gen. Ia nang·ni digio na·tok baita quintal-rangni gita na·tok gitchamrang dongkuenga, aganatchangna man·genma? Na·tok gitchamde quintal 1-rangni gita donga. Dena skango fishing competition ong·atgipao prize-na watgiparang donga, dongkua, indiba da·o baita kg 3-rangni gitahan ong·gen, gitcham na·tokrangba. Da·sikarini na·tokde. Dal·batgipa kg 3-rang ong·gen mo? Ani giming na·tok donga gimikde na·tok gitchamde quintal 1-rangni gita ong·gen mo? Ina baksa aro da·al na·tokba wataha. Ina baksa da·o na·tok gital da·al watana baksaba na·tok watkugenma? Anga da·o sombalo glass carp-rako kg 50 watapkugen. Da·al quintal 1 kg 11 wata. Dakemnaba nang·ni competition-o biap ra·ani ba biap kange donani somai ba salkora mai saloni on·genkoba aganatbo. 29 Sukrobar salo 10 bajirangoni biap ra·na on·gen. Oe. Indakeming aro guanide? Guanide 9 bajioni cha 2 bajiona. Deming badake bake manderang gapjaoba donsogimin prize-rangkode on·aigenma? Prize-kode kumetan dongja, man·ji jigita ong·a, ugitan anga gapjao maiba an·tangni niko pocket-oniko maiba gamdoaigen. Indakemnaba tuchakani biaprangkode tarigiparang dongama? Skul nokkon tusina man·gen, ia biapon digi rikamon ian. Ia skul nokko tuna gita man·genna? Aro gari parking-ba ian iano on·aigen. Gari parking-rangba ka·na gita man·gen. Indakemnaba sakprakna biap baita dakerang on·na miksonga? Inch 15 dakemna on·gen anga. Inch 15 mo? Oe, sakprakna. Feet 1, onti 1 gakamo. Adha feet 1, adha ong·manja. Da·o rurudi bajalni na·tokrangko ra·baeming denggu dakgiparangba bang·beamo. Indakemnaba bajalni na·tokko ra·bako rim·a man·ode maiba ja·ku ga·anirangko dakenma? First prize-na gamitgen, unbaksana bikode komitio bikode atchonge dongchina on·gen, ja·mano bina jean denggu daka uko prize-ko gamitskagen lak 1-ko. Oe. Bajalni na·tok ra·bagiparangko rim·na gita maiba cholrangko dakenma? Chinga volunteer-rangko siksik niatgen aro pe·gipa skakoba nirikemna jean rim·e on·a unade 20,000-ko on·skagen. Rim·e on·gipana 20,000-ko on·skagen. De, iarangsan ong·aiginkon, mitela organizer-koba. Na·tok sokbajok. Mahindrao baita quintal ra·ba nikna man·genok. Na·tok ne chingna. কত কুইন্টাল হবো? Ui. Maiba bracket na·tok. Ge·sa aro ia me·diko ge·sa ra·ba ge·gni. Da·o tuako nikangna man·gen baita quintalrang, baita kg-rang ong·a. Rupchanda. Dal·a, dal·a. Rupchandakoba ra·ba baita kg 50, 60-rangde ong·genkon. Maibani Samandalgrini, Okkapara Samandalgri. Ia Okkapara gita rama donga, dakeming ia Gambigrigitaba re·bana man·a, kilometer 6, kilometer 7-rang re·baode ia Gambigrigitaba sorok gisiko joljol re·bana man·gen, Amda Rangsa gita. Ia gita joljol re·bana nanga Gambigrichingde ne. Ian digide ia sambaoan, rama samba bekbekon, Amandagri gita rama sorok joljol re·baa ong·ode nikaigen digikode. Indakeming Okkaparanikoba ramarang mesokbajok, Damalgri gita napana nanga, maiba chibak, Melam chibak napaiming. Ia ge·sa field donggipa gita napana nanga ne. Kg 5 tugenmo? Kg 5 5 tuatna man·a ne. Ia da·o first-koba tuatchengjok. Kg 5. Rupchandarako tuchenga ne. Gapkuja, ong·kuja. Baita quintal ong·a, last-o nikna gita man·gen. Lekkao segiminko. Da·o changsa galon chingjoken first-gipa. Pela de. Direct pela de. Kg 5 galon chingjok Rupchandararako ne. Bisi. Gnigipa kg 10. Iaming changgnigipa tuatengjok. Kg 10. Jo. Ia to maina rimchaponga bia. Kg 5 changgittam ong·jok Rupchanda. Chika. Ui. Changgittam, changbrigipa ong·gnok mingde. Ian changbrigipa. KG 5 5 toenga. Batkal kal·e toatenga ne. Changbrigipa. Iaming changbongagipa. Namjolaigenok. Changdok. Ia, grass carp dal·a, dal·a size number arane grass carp de. Oe, baita KG ong·a total tango mesokatgen. Da·o toenga, grass carp size number ara ia. Iarang, iarangde te·rik cha·gnok. Muri cha·gnok, te·rik cha·gnok de, borode dekadi. Ero na·tok. Ero cholbo. KG 1. Boro dekadi. Ia, KG 1 ong·e deba. Ia, KG 1. Gram 100, 900 KG 1 dakani kosako dora. Aro baita bandar 1.5-rangde batenkon. Aro ra·bakuenga aro. Grass carp darako. Bracket. Ha? Ia, skatengjok, first-gipa tuchenggnok grass carp-ko. Kujawa. Ro, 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 ro. Ia, jakpa maina rimonga. Ong·kuja? Ong·a, ia gakaha. Ong·jok. First-gipa ia, grass carp. Ei, irga ia. Grass carp-ko changsa galon jok KG 5. Da·o aro tukugen ian bang·a. Me·dik dal·ao, me·diksa dongkuenga. Ai, da·o changgnigipa ong·gnok iaming. Changgnigipa tuachok. Changgni. Da·o changgittamgipa iming. Bucket-ko chema·o nangtade ko inigipa ma·sia nokba. Mago? Tangka gini umba. Iarangde dal·a dal·a iarang. Chadingjok. Changbrigipa ong·jokon, changgittamgipa. Jok. Inde baita changpa ong·gnok, changbongagipa. ভিডিওর মধ্যে সব দেখা। Changchetgipa ong·jokna. Chonarangba donga grass carp. Ong·aiha mo. Ong·aiha. Changskugipa. Changsku, changsku. Changsku. Changchikung ong·jokma. De. Letalde dikiming ja·mano aro ra·bakugenna. Iarang na·tok malikde. Bajalo palnarang sorang gerangde. Dikiming da·o changsa ra·bapilgenna. Da·o bata chung man·ja. Ian digide. Digi bimang. Ia digini chi tuade kangkarirang dongana da·o dipete. Da·o arakode, diba wachiode bata. Iarangan ia chibak noksik. Ia chibakde salikim, da·o dipete salikim chibakde. Iming skul nok donggipa chibakba namaia, biapde ia ka·ma chibakba namaia. Chi tuade ia ka·ma chibak, chi tua bata, diba haida na·tok. Oe. Na·tok man·a, bachipak man·batgenko ma·sija. Chi jokaba donga, chi wataba kosakchi. Gitcham video-rangba da·sikari bataba bilsirango ka·e mesokata dongachim ia digiko. Ia chipakde salakam. Bachipak donggiparang na·tok man·genkoda agana man·ja, indiba chi donggiparangba man·aigen, man·a nanga ong·ode. Imin na·tok gitchamde, na·tok gitcham kg 3-rang ong·e nokkon ine nonga, na·tok gitcham dongana, aro quintal 1-rangni gita dongpena na·tok gitcham. Skango hook fishing competition-o watgipa. Indin ianne biaprangde name dake niataibo, iarangan biapde nama iarangba. Atchongni guna nama. Chide alamna kimongkimong dakara. Ian digi bimang name dake nie ra·rimbo. Ei, ua ka·ma chipak, iade rama sorok samba chipak, da·si na·tok watchakba chipak. Indiming ia paksa chipak. Na·tok watchakbani jakra chipak, ia chipakde, indiming ia skul nok donggipa chipakde, na·tok watchakbani jakasi chipak ne. Indiming iano chi ong·kata ge·sa donga. Ia chi ong·kata ge·sa donga ne. Chi ong·kata mani chi wata ge·sa donga. Chi wata donga, ia chipakba na·tok gitalrangde doaigen, indiba na·tokde gitcham sugnok mainanoba da·o, da·al na·tok wata 13 tariko. 30 tarikonade na·tokde aramse gitcham sugnok ne. Imin kosakoba digi ge·sa dongade donga, ino na·tok mamingrang dongjakon, aro na·tok sate rim·jok. Imin ia nikode rim·kujana skango na·tok watanikon, fishing competition, hook fishing competition-na watanikon. Iane digi bimangko name nie ra·rimbo. Ian aba Samandalgre, Gambegreoni kilometer 7-rangni gita dongana, dikiming Okkaparaoni kilometer 3-rangni gita dongane, Damalgre gita napana nanga, Tura gita re·bagiparangde, Garo Bada chipakni re·bagiparangde. Changsa lak 1-na gojok iniko, aro ini ja·mano 50,000-na gojok, changgni goengjok ianiko. Da·o gona am·gipamingde changgittam ong·gnok. March 30-o indikeming jemangan digiko nikkujachim Google location-ko description-o link on·atjolgen. Link-o click ka·eming biapko sandiba·na gita man·gen ne, sandina changgiparangde, nina changgiparangde. Chaknanggipa skul nokkoba mesokjolatnamo. Iarangan su·buchakani toilet-rangba donga inon nanagri. Indiming iarangan tuchakani maibadi biapde ong·gen, skul nok. Indiming ian skul nok baita bage donga, ino tuchakani biapde, dongchakani biapde. Dikimingnaba ian na·tok watgipa biap sambaona sokbapilengjok. Ia skul nok sambaoni da·o ka·atenga na·tok watgipani jakasi chipak. Ian digide name dake niatrimbo an·tangtangni biap namnikako. Bagipao biap ra·na am·enga aro bagipao booking ka·gen. An·tangtangni biap namnikako niatrimaibojok ne. Ia ka·ma chipakde on·tisa side-rangba apal kal·a indiba ia na·tokrang chikama chikjawama. Bachipak na·tok chikbatgenkode agana man·ja. Iarango donggiparangba man·aia, changsa skango pi·ode. Skango mingde changgni pi·engjok, skango lak 1-na pi·jok, aro 50,000-na pi·jok. Lak 1-na pi·ode, ui chipak man·bata, indikeming 50,000-na pi·ode, ia chipak man·batana. Oe, kosak chipak man·ana. Indiming ka·ma chipakde ian digide size-de apala bata. An·tang na·songhajok badiako biap namnika. An·tangtangni biap namnikako niatrimaibojok ne. Ian skul nok donggipa chipak, ia chipak. Chide apsan ong·aiana level jatchi gimikan. Iba ka·ma chipak on·tisa tu·batana ne. Ian sorok sambao Aminda Rangsa gita re·baa ong·ode, sorok joljol re·baa ong·ode, kilometer 7-rang re·baiming. Ian rama sambao nikaigen biapko aro isiba Damalgre gita re·baiming Okkapara field donggipa gita re·bana nanga, da·si ramarangko mesokba·jok. Gambegreonide kilometer 7-rang dongana, Aminda Rangsa gita re·bana nangane. Aminda Rangsakode bang·bata manderang niktoka. Ia gita sorok pisko joljol maming Jamelagre re·bana gita man·a.